kana vabas looduses on õnnestunud vähestel. Meie operaatorid veetsid metsas liigi kuu, murdes jälgimööda ja märke lugedes nii sügavale džunglisse, kui nende kurnatud kehad lubasid. Just siis meie rägastik muutus juba liiga tihedaks, kus takistavad väänkasvud ja puutüved olid sedavõrd jämedad, et edasipääs tundus olevat võimatu ja meeskond oli tagasi pöördumas, naeratas viimaks õnn. Praegu näete, on haruldased kaadrid hiidkanast. Üks suurimaid looduse vaatemänge, olgugi, et vilksamisi. Kuid ka põgus pilguheit on pühendunud aastaid oma võimalust oodanud võttemeeskonnale palgaks, mis pühib peast ülpimuse ja lihastest pingutuse järgse valu. Aga sisemuses pulvitsevat rõõmu ei tohi vähimagi heli või järsu liigutusega reeta. Kohtumine silmast silma hiidkanaga, kellest suurimate turjakõrgus võib küündida 3 meetrini ja kes kaaluvad 2 tonni, võib olla väga ohtlik. Hiidkana on küll loomult sõbralik, kuid aju on tal veel väiksem kui kodukanal. Ta võib inimese lihtsalt kogemata, mängeldes surmata. Hiidkanal peaaegu pole looduslikke vaenlasi. Peale ühe. See on hiidmetskas, Felis Silvestris Maximus, kuid temast juba mõnel teisel korral.